Malawi Brief. Yomwe kumveka kumanena kuti a Timothy Ntambo a Gift Travels asembereka ujanali ku ambassador anamutumiza chipani cha MCP kukakhala ambassador uja afuna ayambireso zawo zija andifuna ndikusimikizireni ineso ngati Gift Nyama amene ndinakhalaso ndikupanga organize mademo ndikumalepheresedwa mu ulamuliro wa MCP andifuna ndikuuzeni sindingalole ngati inuyo mutenga Peter Mutharika kufasa ndikumafuna unati mutha kumuzunguza mene mungamuzunguzire kulakulu ulendo unopa nsewa apapa tikaona na pomwepo inuyo ngati muli madolo tikaona na patipo kuti tikaona na pomwepo nanga ndimpekesera ili zoona afuna ndifuna ndikuuzeni ifeso kumbali yathu likatani kuti tikapanga kuti mademo amene wasamatani kuti asamachitike iliyo basa anapeza kuti MCP inapeza ati madolo mashasha mwena kuti a Gift Travels Timothy Ntambo zimene sizingachitike zinali zakale zomwe zija zomunapanga zija mbali yanu munapanga kunakwana anthu cholinga chanu anthu anachiziwa kunena kuti mumafuna chani kuti mumafuna maudindo mumasangalala boma la chani kuti la MCP mumapasidwa ma contract akazanu inu a Timothy Ntambo kumapereka ndi ma contract ku Eskom kuti kuziziwa zimene zozo mpaka kana munakhala chete amalawi kumadya chiteze inu osapanda ulo tsiku limodzi osalankhula amalawi magona ku filling station opanda tsiku limodzi inu olo kulankhula ndiye mungamene lomenyera ufulu wake kukwaniritsa tionesesa kuti akwanirise zomwe wanena Peter Mutharika nkumayambira panopa kumanena zimene zonse Lazarus Chakwera ananena kuti ndipo immediately azapezeka kuti akangolephera azapeza kuti watani kuti wadula pasi udindo anadula munapita kunsewu ndipo nkhani imene ikuyenda ingati kuti inuyo ndipo MCP ipeze anthu ena kuti akugwiritse ntchito kuti apite pansewu paja koma ngati akugwirisira ntchito inuyo ife amalawi soti zamemeza kupanga so against ndani kuti ndi inuyo chifukwa inuyo ndino anthu amene mumakhulitsa chani kuti mumakhulitsa mimba zanu ino simupanga mademo mdziko muno HRDC kupanga mademo chani kuti dziko lache linolo sizikutheka china chilichonse chitani kuti chichitika mdziko muno mwe funati kwati tikufotokozereni bungwe linatu kuma HRDC kupanga mademo mdziko muno ndeti ngoziwiratu kunena kuti iweyo Ntambo umadana ndani kuti ndi Professor Arthur Peter Mutharika suyang'anaso chabwino cha Professor Arthur Peter Mutharika ndipo unaneneratu kunena kuti sungatani kuti iwe sungakapite ku chipani cha DPP achihana akupita chani kuti akupanga mgwirizano ndi DPP kusoza kuti iwe ndi wagreed ndi chipani chani kuti cha DPP ndiye palibe munthu angakumvere kuna kuti iwe ufuna upange mademo mdziko munomo omenyera chani kuti omenyera ufulu wake uti ufulu anthu amadya chiteze amene ofuna kunena kuti uzika amema uzipita nawo kunsewu amadya chiteze momwe muno iwe osalankhula china chilichonse iwe nthawi imene iwe ukudya uli uje nukudya mapwefupefu ku MCP ndiye fe tikavomere zimene zonse sizingatheke kuyambira ndani kuti Timothy Ntambo Gift Travels uzake sembereka anali kuti sakupanga mademo dziko lache liti ndipo ife tionesesa kuti mademo amene sangatani kuti sungachite ngati anthu amakupopa nthawi imeneje sankakuziwa kuna kuti iwe ndiwe kapi kwambiri sankakuziwa kuti iwe ndiwe munthu watsankho sankaziwa kuti iwe ndiwe munthu wozikonda ongofuna zinthu zako zokha ndife sitingavomere zimenezo izoyo ndiye ndifuna tikusimikizeni kuti zimenezo amalawi sangavomere uzikhala iwe kumemeza mademo ifeso kumemezaso anthu kwakutani kwakujogesani umene koko izo sizingakhaleso nkhani zobisa bwere mabungwe enatu mwina tiye amvesesa chomwe iwo akufuna panga not HRDC apo ndi ruira umenyesa nkhwangwa pamwala tisapangaso zofana naso ndi zomwe ine mmatani kuti mumapanga chifukwa bungwe limene sitingaliloleso kunena kuti limenenso mizu lizioneka ndi bungwe la Malawi Congress Party chani ndiye muzikakhala mumakambirana manong'onong'o kuti ayayi tikhala tikupangisa mademo anyo achi anthu achi mukatenga kuti ana ake amene mukunena kuti ana osowa amayi awo osowa makolo awo kuti muzikapisa kunsewu chikhalireni inuyo munkaonekera nthawi ijayo nthawi ya MCP ijayo mulinali ku MCP komweko nkumapasidwa mipando anthu omwewo kufuna kuti uzikamemeza zipita kunsewu akuvutika akutibulidwa kumakwapulidwa ndi zikwanje ndiye kukatenga nda guys mukapanga zinthu zina muzilingalira kaye
ndipo boma ililira DPP ndifuna am challenging you inu HRDC kupangisa mademo ndipo ngati ka DC azakapereka yurozi ku HRDC kupangisa mademo tizakaonana kunsa kwaje kuliko koti komweko tizakuone kuti iwe kuti chemwe umadadira iwe ndi yani fa anthu nthawi imeneyo sikuti kapena anthu oti akanatha kuvula kapena kupweteka kunalibetu koma ankamvesesa kuti kodi yeni munthu yakupanga ndi yani mina chikhala chomenyera chani kuti chopereka mtendere kwa Malawi unapalira moto ndio ufuna wapalireso moto winaso anthu akusekerere zimenezo zosatheka zimenezo